nomzalwane kunike ngoku uThixo mnye kulo athetha ngayo phaa kwesasahluko sesithathu kwincwadi kaTimothy noba ngi-16 baliphazana uthi azizinto ndikubhalela ukuze wazi ukuba kuhanjwa kanjani endlini kaThixo. Lendlu kaThixo mosingulo Thixo bekuthiwe mnye kodwa ehlabathini loThixo baninzi. Uthi uma ndikubhalela uba uyazi indlela ekuhanjwa ngayo endlini kaThixo. Nensika yayo uthi lo mzalwane inkulu imfihlelo evunyiweyo yona yokuhlonela uThixo. Laa Thixo bekuthiwe mnye inkulu imfihlelo evunyiweyo yokumhlonela. Uthi lo mzalwane yena uThixo lowo wabonakalaliswa esenyameni. Wabonakala uba laa Thixo kuthiwa mnye wabonakalaliswa esenyameni. Xa ebonakalaliswa esenyameni wabizwa ngokuba ngunyana wasenyangweni kodwa inguThixo. Uthi inkulu futhi bazalwane umntu onokhonza uThixo lo mfihlelo engayivumanga akakholwa noba ngayeka amasiko ayeka amankazana. Kuba imfihlelo evunyiweyo yokuhlonela uThixo akayazanga lo mntu akakholwa. Uthi lo wabonakaliswa ikhona imfihlelo yokumhlonela. Funeka abantu xa besiza ngakuye baze ngokwaziswa lo mfihlelo yokumhlonela lo Thixo mnye wabonakalaliswa esenyameni waze wagqwetyelwa wabonakala wavakaliswa. Ngokwathiwa lo mntu uvakaliswa kwintlanga zonke uvakaliswa uThixo futhi evakaliswa ngegama lakhe elinguKristu. Ndibazane lo Thixo uvakaliswayo uyise wenkosi yethu. Lo Thixo uvakaliswayo ngunyana woThixo wethu. Lo Thixo uvakaliswayo ngumoya kaThixo. Kodwa umoya kaThixo bazalwane unegama. Ngwedimoni lo wasungamnagama. Yile nto kaloku mzamatiwane inkosi yathi xa ithandaza. Hayi mani bazane zikhona amandaweni phakame lomfiselo. Ndithi inkosi xa ibabiza noma sabafundi babize ngena ezilungileyo. Ogqiba kwayo xa ifika kwiilali ebeziphethwe nguFilipi eKezariya. Ngathi xa iphaa kwezaa lali yabazisa inkosi abafundi igama loThixo. Yabazisa igama likayise. Ngoba amaJuda wona asamane eyijongile inkosi athi yintoni afuna uyenza ngoba thina siyamazi uKristu uba uyeza. Futhi amaJuda ayamazi uKristu uThixo. Kuba lona uthi nguKristu uzenza uThixo ngoba uKristu ligama likaThixo. AmaJuda ayayazi loo nto leyo. Ilahleko apha entlangeni kuba intlanga zikhonze ngenxa yeBhayibhile.